Kéto keluarga titiang, keluarga besar Pasar Jiwa sareng sami, terus Ida Betara Wana Giri. Nak Ida pidan ngungsi wana, ngungsi wana to. Tongos gunungé matatakan ban batu lempeh, ané madan Watu Lengser. To madan lantas Pasar Jiwa. Setelah Ida Betara di Wana Giri, payogan-payogan Ida misi pelinggih, misi batu lempeh. Ini harus. Harus. Nah, ditu ada prasayang prasana Ida tedun, ditu ya ngeplokang taluh kelawan nyuh, satmaka ngaturang sesembahan pasandekan Ida di niskala. Itu kalian bebaturan apa nya? Sing. Makanya mikir, macelep ke pura, di ajeng pura misi batu lempeh. Batu lempeh. Itu tujuannya apa? Ngelinggihang Ida Betara, menyimpangan. Nyimpangan. Nah, setelah-telah itu, makanya setelah-telah keluarga itu, onyo ngelah sifat kebal. Kebale? Kebal kén munyi bang peta sing dadi. Saja cara nyaman cari dia. Kebal kén cewek jeg liu ngelah mitra. Baca itu ya, ya. Kebal. Kebal. Oh, asal mencari sing mau pipis, sing mau kau enjak yo. Iya. Kebal ya cara. Takoni sing dadi gitu. Ah, ya, bongol kan itu. Kebal engken. Engken. Kebal kén kebisan, kebal kén segala sarwa sastra, pang iraga nyak seken belajar. Bener. Sing ya kebal kén aluh, kebal kén senjata gitu. Sing gitu. Tapi kebal kén ané madan hukuman. Sangapa lipiring kami minta ada yata sugih gawe kirang pangan. Yén sap kén Betara Kawitan, liu ngelah gaé sing nang hasil. Sangapa lipiring kami mitanta, yata tan surut-surut keni kabiapan. Artiné? Nyén jeng sap kén Betara Kawitan sing suut-suut kena kesakitan. Sangapa ling kami lipiring kami mitanta, yata cendek tuh. Artiné? Nyén jeng sap kén Betara Kawitan, bah pendeklah umurnya. Sangapa lipiring kami mitanta, susut kawibawan. Artiné? Nyén jeng sap kén Betara Kawitan, liu nyatua kéwala sing awak muku.